Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat jumpa kembali ya dengan channel saya yang baru. Ya, hujan yang begitu memberkahi bagi para petani yang sudah lama menanti hujan turun ya. Sudah 4 hari nggak hujan, dan akhirnya hujan yang begitu lebat. Alhamdulillah akhirnya hujan juga ya. Semoga hujan ini penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bisa menghidup tanaman-tanaman, menghijaukan kembali hutan-hutan yang sudah mulai kering. Tapi nampaknya hujan kali ini tidak merata ya, di sana masih terang. Dan di sebelah selatan itu masih